Horas, selamat sogot mahubat tahaganupan. Paima ihorjohon hita haganupan lahuanta. Sihol itangihon hita hatani naibata. Nawakabi guguh hubata lahomak horjaon horjata. Halaniai martonggo mahita. O Tuhan Yesus, makawa mahambani guluh nami. Asi tetap hanami setia bamu, anjah gabi hasoman nama dear pakon hasoman nami. Asi riap hanami sonang, anjah monang bani hatamu. Ibagas gorangi Tuhan Yesus Kristus, parsahap kon ham hanami. Amin. Taganupan nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus, nagabe ambilan bata sadarion. Tersurat dobani 2 Timoteus 4 ayat 10 walu. Nini sonon. Paluahon ni Tuhan indo ahu humbani haganup hajahaton. Anjaha pamasukon ni ahu bagas harajon ni. Na inaguri atas ai. Bani ma hasangapon rosi sadokah ni dokahni. Amin. Bani bahasa Indonesia ihatahon. Dan Tuhan akan melepaskan aku dari setiap usaha yang jahat. Dia akan menyelamatkan aku, sehingga aku masuk ke dalam kerajaannya di sorga. Baginya lah kemuliaan selama-lamanya. Amin. Sonaima hatani naibata. Kita ganupan nani hargani Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat manogot ma bata anja sai pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus mahita haganupan. Bani hasoman keluarga nalaho horja atape niombah nalaho sikola. Selamat marhorja ma anjaha selamat mandihuti parsikolahan. Bani nahujuma baik ai juma dohor atape juma dipar, say marbuah matongon suan-suanan na isuan hita. Holong uhur ni Tuhan Yesus, say marbuah na ramos matongon. Bani hasoman na husabah, tetap semangat tene. Anjaha dapotan hasil na madear, baik ai ome sonai humadeke. Atapaha penadong isabahta. Bani hasoman nomor 33 tetap semangat anjaha laku na ijual. Bani hasoman nomor kantor atape horja nama dear na legan nalantar sobuti hanami semar pasu-pasu ma Tuhan Yesus hanjaha dapotan malas niuhur mahita haganupan. Bani hasoman atape keluarga na sedang kurang jorgit. Tetap mahita mangindo na terbaik. Kumbani na ibata. Sunay homa na mga baru. Semangat mahita haganupan. Mandalani gulong taon. Taganupan na ni harga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Bani teks taon ipaingat do bahwa buwe tumangdo tantangan na ihadapi Apostel Paulus. Anjaha on manasihol patugahon ni hubani Timoteus sonay homahita bani panorang on. Ase tetap masemangat ibagas pangidang yonta. Atap ijape hita marianan tetap mahita mangidangi. Asangapon Tuhanin anjaha mambahen nama dear. Pengalaman na ipadas Apostel Paulus subani Timoteus on. Patugahkon bahwa sonaha pe situasita. Sonang atape na susah. Tetap maipadas hita hatani na ibata. Sonang halani ipataluk. Atape haporsen na ibata hita. Padaskon hatani. Susah halani litun hasoman. Padahal Apostel Paulus membutuhkan pangurupion.
Buedo namin na gabi hasoman ni Apostel Paulus sangga situasi aman laho mangidangi. Tapi rohosi pergumulan ternyata litun sada-sada si dia. Langa dong nara dohor mangurupi. Ulang atara mangurupi. Pakulah langitan daipe ilaho hondo. Gabi mardingat hita bani Apostel Petrus. Sangga Tuhan Yesus laho isi langkon. Sonin ma dohor ni hinan. Sangga isukun halak. Pakulah lang itandai. Majangin matongon. Parhasomanon nasunin. Memang doma biak ni halak na hurang maka persaya Tuhan Yesus matene. Litun anggo adong persoalan. Seakan-akan mengihutkan Tuhan Yesus, pitah mau enak ni tumang. Sodap ni na tampil. Tapi lang maroso setia mamorsan silang. Apa memperdalang diri. Taganupan na ni harga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Lang mosor pala otik pe hapor sayaw ni Apostel Paulus humbani na bata. Agepe bue tumang tantangan ni. Gariada piga-piga halani masuk penjara. Padahal lang adong tindakan kejahatan na ihorjahon ni. Anjahatan na pinadas ni patuga kon Tuhan Yesus ay manay bata pemilik surga. Tapi ternyata sing saya terjalo dunia on perubahan demi perubahan untuk yang terbaik. Ay doa si Apostel Paulus maka tahon bani Timoteus bani surat ni napaduahon on nini sonon. Paluahon ni Tuhan Indo ahu bani haganup hajahaton anjaha pamasukon ni ahu bagas harajaon ni na inagori atas ay. Bani hasangapon rosi sadokani dokani amin. Nay batado na mangapiti iya. Anjahan nay batado na pamasukon yaw bagas harajaon ni nay bata. Tarpuji manay bata na sanga prosi sadokani dokani. Halaniay kita haganupan na ni harga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Say marsangap ma Tuhan Yesus ibagas guluhta. Halani iya do si madahita anjaha pasu-pasu ni do na iya jamkon hita anjaha gukbani do haganupan goluta. Selamat bekerja, susah barang senang, nai bata mamakasomani hita, nai bata mana masu-masu hita. Amin. Martonggo mahita. O Tuhan Yesus, pori pelitun hasoman nami huntonga-tonga nami halani hamarsikon na yadapihan nami. Seng mungkin hamralitun humben nami. Tong-tong mahambas tu humben nami Tuhan. Ase totapa nami setia anja si parmonang bani harajonmu. Pamonang kamhan nami Tuhan. Urupi hamhanot hanami. Ibagas Tuhan Yesus Kristus. Hanami mangindo anjaha martonggo. Amen.